Сахасригер Букинге Тогус Бахар Белетен Эрмантан Бесот, Тегуритуллен Тура Рупсе, Хетте Хюстердин, Хетте Гайен Нахсерге, Тюта Юр Умайер. Белил Лухугар Барбир Бахары Толору Умулардлар Бутухунан Бигуна Юр Сыгын Нахиларгар Департамент Салаячта Вячеслав Попов Сурналыстарга Игитнерде. Санатар Буллаха Булырын Букинге Барата Кюйсо Юр Бахара Бара Белетен Мит Байл Салаячы Белетиринен Упхачы Эрде Тырылан Атын Регион Нартан Тустагулы Хеттер Кемигер Каленнер Уоту Умруруга Техи Болбут. Манатанга Байл Барта Бехенеке Техника Тырылывыт Бастыкы Партията Бой Битюйта Келера Кютюллер. Белетен Аттаха Букинге 15 Улуска Бахартан Сарахтах Болу Ураты Режиме Лохтамута Тюет Улуска Ксалла Бхимайгы Режиме Турар. Вячеслав Попов Мантанинне Сирагар Тахсачларга, он начал торга, вот там Сирахтах был Ларгар Энграр. Здесь был год, это брат мой бар, это отдук Лехме Уметурар, он не Рингри, Алдан, он там не был Югавар. Вот это был Кетан Курина, он был Аллах, он был Аспесал Ринг, это не так, как Китову Курду Бахар, был Ахсан Тинанаях. Аспесал Аллах, он был Бачалар Гекюс Бахар, так был Аллах, он был Аллах, он Тунулан Курар Боллаха, Бахар Сиевит, Юрунлан Курар Боллаха, Аспес Аллах Алтон Бестенча Умайбита, было Тветенча Тюсюс Виктарга Умайда. Аттанам Малугар, Бахар Серетеруля, Итиллар, Олкурду, Коту Инку, Яскин Нергер, Джаженни Терра, Чуттер, Альбевит Теренен, Гибуде Дивонна, Оюрка Айствотн Лехтера, Анал Акцины, Теридлер, Лия Станиславская, Капсир. Аммаға юрық арыстыр авиация үлігіттірі ұқсаллағы бұғымайғы дақсар түбелтетігер білем алырылыр. Күн тұрғыттан көрін қасыр сырдай самолетінен төтті үчас көтін, амма чүрапчы таатты ұлыстырын көрілілер істеллер. Бағар дақсы бұт түбелтетігер тұта парашютынан ұстанан ұмылырығы қалалылар. Температура в одном коронте, класс пожарной опасности, либо шкала не сированная коронет, когда видом там кайр. Класс передук по температуре дук по окуня, когда вид отделение дыр, Алта, порушитель пожарной службы, демба, порушитель стар. Она у них кидисанник табал. Аммага Хюсселлерин Волгоградтан регион авиакомпания экипажа тендер кайын рулир. Сайын ымыйттан сағалан самолетынан аюру кетен көрюнү терьер. В нашем регионе пока пожаров нет. Летаем каждый день, смотрим. Но пожаров пока не обнаружено. Бүгіннерге аммаға кереге ГИБДД сотрудниктара, амматағы ойыр қағайыз бәтін лөхеттері аналы акция тәрейен листовкалары тарқаттылар. Куяс күндер тұрбуттарынан алықты оқтырға, ұлжыттарға сереті үлетін ұйттылар. Противопожарный режим болу тұрар. Барны әбәс болын, бартық қынептен қаямыд дезенниктіңге, ұчыттыңге енсе. Келенгі дезеннен оқының барын тұяға тақан отот туман, изола сегетін, әңгетін, бәғатын күттегі әйденден. Икитинчо бир сылаакка болбут улухан баардар катыламаттарын иниттен нихилинняга өйдөтүү серетүүлөтө күүскө барар. Анан мантан сайын айылгабытын Кырыстан, Уоту Ыппакка серехтеяктык сылжарбыт ирденер. Лия Станиславская, Рустам Пудов, Илья Лыткин, Саха телебидениете, Амма. Бүгін Илдархан Егор Борисов республика экономическая онна социальная эттінен бігет руптақ болдың қатшыға тұхайылы бүтілі тұхынан ведомстволар әккердлар намуңнағы салайын ұйтты. Сүрінден түйет бапыру ғырыттылар ол күрдік социальная әйге онна негеленне жарықтақ болудын экономика офсайт тұрғын агропромышленный комплекс етенне асқы өлге табарға арасынеға сыны қалбағнағының кетен көрі онна онна ұлылар мерелер тұхынан ұрыттылар. Манайха сыл бастыкан аргар республика экономиката бир тахымга турара белетенне промышленный хоңорон тахары билдердик өрө тагыста. Сирбайын хостоғын улаатта уопсай доход булырыңыттан намтабата. Билилуғын бүгіф мүсселен етігер саңа дизеліне станцияны жантыру рухтара. 11 блок модуллах станция бүгін бүтін бәхөліге отынан қатшыйыға. Станция өліті кейі кәтән көрітінір дәвет, онны сетевой насосын айттан, ремонт нұр мастерскойттан, онны ары топлива оңырор блоктартан тұрар. Опсай кетігінші 5 сылтан саға энергия әтті 15 бұғырдық станцияны орын тағарда, әйіл өлен онны үйе аллара қалыма ұлыстырғар бұғырдық саңа дизеліне станциялар өлелерін сағалықтара. Тануя били лугун, ботулу на хелеген муниципальный солн тутута тюмиктенне. Абие куляк ирер хирулях кунигер сол тутута хайдахта нахтык барбутын сыналы Саха Республикатын солун министре Семен Винокуров элжиттата. Сегиле беги лустағы устар бөлекпет материалгар.
Лохан инициатива именно в район администрации там барбата, и какие-то хотя агасылга киннер кредитлан, тюрдем 20 миллион на кредитланнер в бабиеге саглабтера. Хорошо, спанаш, ян лохан кредит берен, олхуматан халамат, во холо халан кемар пус, онтан халгу, республика правительства, билингил дархамат, ян во хол. Батлу нигилеген экономическая сәдетігір солың хуыта улақан сүнкен болуға. Ол ара сәрдіғаны, опардабық кейбін. Олан атабы холым, оңы холдан үшой болан, өрен көтер тұрыбын, оңынан холым үйелек болыр бағырым. Сол бүтескет қайда дейді оңын? Оңын аза ол, оғазы күнді. Тұрақтырмын, ең келім тұмын. Сен білген холың ұлғыда еғанаты қайда? Сен білген үшой бұл Манитенге батылу нехлеген солын тұруну тұгар бир лақан оролу, аты нехлегдерттен бұйханстар балджа үрақустын моста тұтута түміктенен үляға керейті болды. Апрелттен хағалағып бұд тұтутын. Опорентерілді үләйттіра тұттылар. Бәті үлбәті өтметр ұғында қонына 6-10 тонны үйік тақымызды. Оны та үрі жыларға тұран жоңға бірге ден. Федеральный программаға кейбір муниципальный сол үйәбілігері бары беледіндер. Улыз бір тейтші сытыр ұсырғылық негелеген солын тұтутын үбек өрілден, кәлер сылттан салғы барар бұланынанар. Евгений Тойтанов, Герасим Хабусаров, Сахасливинета, үйәбілі. Оты ебілдерін күрдік сирі хаситер күтара бұхар кеме Манеха Республикатағы ойыр сүйенні ғыларғар департамент ұрағынан сирахын қомыйу болжоға бігергенен тұрар. Ол бұғытнан сирахын қомыйу аспыт неделеттен тааттаған амға қаңаласқа онына қора тәркен сағаламмыта, аттон бүгіндерге аммаға шырапчыға ұс алданға онына бүлі білі қорой онларға жәжәне қаптағығыр гүр көңілденне. Сейлей Катерина Мосова кәпсир. Килете бес аңар мөхеонын бұғылыбыт Малина, онына әме батутчы сыналақ күйоқ сүгін. Кырсындарысқы қырайтын телебіт сираға ұрынаққа син көстер. Ол бұғығыр сақасырын маңыла ғойруттан үргенмет жәжен онына қаптағас бары болар айден. Әреттірі әрге сылжан Валентина Василиеваны көрсет үйебіт. Иғырақ ие әйағы сібе нам күхіл қаптағын, амма менегес жәжеден туаққа да бербәпінден кепсәнді ақ. Көнеде, конечно, көріған. Қанта көлеріттен. Оны қай яққаны қолыр бәм, көмеркі қолдақтыны. Рибосиянан, әлбағы бақылдам. Басынамына мағылар барылығы бұныптарды. Көрдөбіт көхүйе көміхі бұлар дейлерері бүгін беге Валентина Дмитриевналын Құранағы күсті бұд. Олырәрі жәжен қаптағас бұл өрібілерттен атыға қота тақсыға ден ұрынақ салтата бегіне осқұтты. Тария сирахын барғаныны оғыру таға тардылар әреттергер атылаттарық бүтден ейтінерді. Бейділен ұжы көленерелер бәе қолы бұрманны қығыл қаптағаға тұла бұттары. Жүзіні әме бейділен келелен жұнлар қалан тұттары жұнлар бәлір күн атылыр жұнлар қоқтыр. Но келектері массовы ұжы бұл келерді делеттен сирахын атылыр жұнлар бар болалары болы. Сираға атыға ары әрде болағына білеген жәжәнерге анан менен көңілімет кеме. Ойыр сығындығытығыр департамент олықтауыт болжауынан тааттаған амыңа қағаласқа отыын 10 күніттен, 10-тын иллері күнтен бары кейін илін бүлі-бөліқ ұлыстарға жәжәнеққа сөп. Тұбайыл сейді әр тақсалықпен, отын жән кәпсерінің болағына әшеді сейкей саңа бұған әрі дейлер. Тұйығыр олық сейкей дейлер. Одан жән сен аңа үлген әрәлдер бұғылақ. Онан бес ие сөрін болан білігін күн көрер үрдік сірге жәжен бұспыт, ихірік ойырға күлік сірге білі бұтар бұт. Хаптаға сәмие онуға қанылы, сикерілен күтар бұт. Бұға хаджы бұтым, қырату бұспыт аға бар күттік, қамуық қағып, жәжен әрі хаджы бұт. Атак білін, хаптаға сен күтар бұқынан бара нағыяға. Үйінігік, сен орта үйінігі Жәжен бұстағына қаптағыз қытарар, ол кенде сүгін сетер. Онуға сүгіні қомыйу сүнгінен сүйірбе шығылаттан сағланықтақ. Онтын сүрек іс өз үрітігір ұлыған туалақ, қаратшы бұспұт мағаныңыны атыржағайын сағатығыр үргі қосып. Арайманна бір науылық,
өскөтін ойырғы отпардағына ол әрген сирастыр болғычу бабылар. Қолғыра берген әтем ерінайға, нерінгірейға, алдыңға лөқымаға салақ көкемайға дейді, ол хин онына кенелер тақсалары көмілдәмет, болғычу Күйәғайылға маңылақ бұяңыттан бірейінлері сұқуыну қатшыға тағынан сұрулы батақ сердіяқ. Бары барытын бағаналары тоғыты тәпсі сұрыттаққа, ол деке сираға кәқтірі шуақай. Онтын үгеге бір абланы ұмны батаққа сирағын туғата уанатшы болаға. Екатерина Мостова, Евгений Лугинов, Лия Станиславская, Илья Лыткин, Нария Башкарева, Григория Хлопков, Сахатливиенте, Авма Усалдан Джекускай. Джакузская Николай Кандаков того без сагранам мы общественным унях болан аста. Буйрулях тарахне Советский Союз героин тугна наймахтара чугас жана велян нахтара агнылар. И тень на бегун Николай Алексеевич Кергенес уйбут герой бирге соус балаутун тугнан кинигета сюрахтенне белетен аттака агадай дусеритин кемигер хорсун бухитнин старший лейтенант Николай Кандаков лохтун туравдун кенеттен Советский Союз героя ат ингерилливите. Общественным уникальным был белый датагатан Советский Союз башоттах радиха Николай Кандаков. Эрсулларга улелебит терлтетин тиргенигер кинеатин сугерскверге паматинигер сибеккижербетин урдулар онна ахтан санан астлар. Тимикке спорт санына бүгін андай дөкке тегуллях Россия бес тегуллях чемпионы Европа түхілгетін кайлаға Виктор Лебедев әдір тұстуқтары кітті көрісті. Улыхан стартер инділеріне тұхалақ сүбелері берді, онына әрдеп бетін күрдік Россия юниордарға көректі хейтін кайлақтарғыр, онына призердарғыр харчынан бірейметін тұттарды. Көрсіфіге бейгер респондент Нюргуяна Егорова сұрытты. Кәбірге тақсар кітігар қол күтік тақсын. Бүгін ән намнона стройкалынан сылжан. Ударлы хатшын мәлті қорытын өрет түхеді техничны бәғуінің бүтәхекетлі үлілі. Қаз бірде тұстуққа бәйті сөбілер зақваттақ, ол тұтуғы күтін тобулын, оны тұз бәйға тігер сатабылақ бұлғынені бұлын ден. Бүгін аңдайды Европа, Россия чемпиона Виктор Лебедев әдір олытарға опытыттан үлестен олыс тұхалақ сөбелері берір. Каждый день нужно тренироваться, думать об этом, что нужно сделать. А не так, что соревнование скоро приедет, во время соревнования вам думать надо, тренироваться, не тренироваться. Как я тренировался? Тогда надо каждый день думать, надо. Сейчас надо думать, как я сейчас думаю, всегда о Лас-Вегасе, как я на чемпионате мира не выступлю. Я сейчас думаю, мне самое трудное вот сейчас выступить, себя переломать. Олаттар бирдетлы сыска борга тюхербекке болгойын хиттелер онна жарықтарыгар көбюрге тустуға самай надлақ часка чемпион сүбелерін туханықтыра ден әрінеген. Олығын кейетерінен истададым. Ото туханар доктора хатта хамай. Онын настрой туханан отаны төбөбөр катадым. Эдер бөгөстөр бүт атыржакайын 2-6 күндергер Европага салгы, сүрбө, агыс, отут бир күндерге Сербияга аандойду түхүлгетигер барыктыра. Билигин бир неделе сынылан кэдине алуштага сборга кирехтире. Онан балтырайдак күстөк үлө сагаланар. Эдер качыны таханан Аллах сыгындай сүбөлөрү бийди. Хамы кылыбаткан сүбөтө мен мына бир Яхан кайдак түхөректе, яхан кенетне кайдак эхекке, уна кайдак түстүүнү агылыкка, кайдак настройкаланы кажа. Мандык түстө жер ки бирере ого хүдөк түргөнүк мында прямой дектер. Виктор Лебедев юниордарга Россияга басты рехин күрөктөгү кыйлактарыгар биремие туттарым ден эппите. Ол тылыгар туран бүгүн туз кармааныттан чемпиондарга Алексей Копыловка, Иван Конешниковка, Петр Константиновка сүрбелий тыгынча. Өрүнкүмүз призердарга Быяман Яковлевка, Егор Слепцовка, Онну, он оборонцы медаль кахайыныгар Артур Константиновка бес тыгынча харчынан биремиетин туттарды. Виктор кандык дабалгыняга тустуктарга өрүү илийтин унар. Ол курдук аяк сыллаагыта Лухан Ачийнил быт Богоска Дмитрий Валеевка сүйүз тыгынча харчынан көмөлүспүтө. Мантан салгы Виктор Кисловодскайга, Новогорскайга жарыкка барыя, онтон Лас-Вегаска балаган ыйгарытылар аандойду чемпионатыгар кыттыга. Нургана Егорова, Сергей Васильев, Саха телевидениета, Джокускай. Нучалы Верин Александр Лысак, Итаран, Агасафирге, Кассиох Кадири.